as paycheck a ku ri lembe rin'we ku suka vona futhi kuma swa ku no ku ha ri na swiphiqo loko Ish, va swi tiva. Va tiva na kahle. ku nga tidyondzo leti vitaniwaku i education kahle kahle va yi vitana ku ni kombela ku khoma nomu u vulavula hi tidiploma ta ku tala leti u nga ti endla na BTech a wu tirhisa yini a wu dyondza hi yini NSFAS a wu dyondza hi yini a ku dyondzisa ku yini kusuka masungulweni ka qualification ya mina ya ku sungula a ni dyondza hi NSFAS ni vi ni aplayela NSFAS likely ni vi ni approviwa then hi yo a va yi karhi ni pfuna ka tidyondzo ta mina ta diploma a ni va ni karhi ni yi endla and then loko se ni ya mahlweni ni ya ni ya endla business administration swi ve swi tika swinene because NSFAS veti a yi pfumeli ku va yi funda BTech laha nkarhi wun'wana kuma ku a ni ri na ku navela mina ku yisa mahlweni tidyondzo ta mina kambe ni va na challenge ya ku va ri a va swi koti va nge swi koti ku va va funda BTech ni ve ni consulta SRC na management na van'wana va kota ku va heta va ya ni pfuna ni kota ku va ni ya heta ni register kambe a yi va yi nga ri ku fandiweni hi NSFAS yi vo endlela ku va hi kota ku va hi registara console ya kahle kahle mifando a va mi hakelerisa ku yini loko mi kha mi dyondza hi yona hi ku ni twa ku a mi nga tirhisi NSFAS a va swi endlisa ku yini ku mi va mi kota ku dyondza a wu tikuma ri ku dyondzeni kahle kahle a swi tika swinene because a va karhi kuma message nkarhi wun'wana kusuka xikolo va hi byela ku mi fanele va mi ri ku hakeleni because mi le ku koloteni ende mi le ku yiseni mahlweni na tidyondzo na yini hinkwaswo a ku ri mhaka yo tika ku ri a ko dyondziwa hi tichance ku dyondzo a yi lava tanihi vanhu kambe loko hi languta hi ku a wu tirhisa NSFAS i yini lexi nga endla ku u tirhisa NSFAS u nga tirhisangi kumbe tibasari tin'wana kumbe u nga tirhisangi mali u hakeleriwaka i yini lexi endla ku u tirhisa NSFAS xiyimo a xi tika swinene kusuka ka munhu loyi a sukaka ka xiyimo xa vusweti swinene so a ni nga ta swi kota ku va ni ti hakelela a ri mina so a ni boheka ku va leyi a nga tirhisa